Қазақстан Республикасындағы АқШ елшілігі, Назарбаев University Research and Innovation System және Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамымен бірлесіп, Қостанай облысы әкімдігінің қолдауымен стартап жобалар үшін Tech Central Asia акселерациялық бағдарламасын іске қосады. Өзіңіздің технологиялық стартаптарыңызды іске қосу және қаржыландыруға мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Инновациялық жобалар үшін 2 ай акселерация. Тегін оқыту, прототипті қаржыландыру, пайдалы байланыстар, сүйемелдеу және тәлімгерлік. 23 тамызға дейін Tech Central Asia сайтында тіркелуге асық.